County Nyamira awase ritkuria rero muwaziri omuya bwobocheno meye county yo Donald Mogoyi abakagotianiwa eriyo gochaka kubwatuka obokoreri bwa yase serikali ye county Nyamira nani gago chamagega yoyo choretwe ko ba umuwaziri ase serikali ye county yo Dr. Umbati abetka goteneniwa emeremo no mugavana bwe county Nyamira Amoski Momi Nyaribo uko nacinga kiecho Mogoyi gari ira yogo chia kubwatuka obokoreri bure obuya asabamenyi be county Nyamira anena soko ene kiabuna ebirenko byobochenu byabere bikoimukiwa igoro ase Chinyagitari au imeye county yo asabo igarire ira yogo cha kubwatrana nabo bisa bonsi bobochenu asenchera egwenerate no muyego bago korekana ase abisi yo mugavana oyoboigo oikrana asago keregeta mukireke no teba e county Nyamira nigo yabeire asege kabonete bwati umuwaziri bobochenu na igo bono nigo barachie kubwatrana ase okubwatoka obokoreri buruburunke umati twarabeire tutabwate minsa ya health oyoro okonyeiga no kubwaterana akubwaterana ibere yegasi yabere kumubuchera kori yumogo itu ateki ingaki kori yo montora to konya segasi ende kajo kali yentoko ga background check waje kyo montose gasi ya ngaki tukanyora kurwa saba nebaye before nabayiwaka baye atenete moroje nabajira so wonge singo jikokora ne ya health wakikisha kuna services guse amagani yali abantu baraganekera bagwato burwaire usekera batabwati burwaire mbanya ariko yanyora Chinyagitari keito nande mbanya ariko yanyora si community yao kelito tagete no gusuya amarwaire kubwa buyabweni no suya Mario mama roira yiga tutumiemo n'abantu baitu bari barase ground bakuru community health promoters kuri Nyamira topali kitwakorera ikipya tokoroka primary care networks kolingi facility keito kurwa community mpaka Nyagitari itenene kabisa ya Nyamira County Referral Hospital tunyara ko toko genda sinyumba cyabo kubapima na guhakikisha kuna amaroira ari bagwato nyo inkaroro usonye tayororo tunyari kuyasuye gusuya nyore mapema egere banyare ko bakurwariwa. That I shall at all times when so required faithfully and truly give counsel and advice to the governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all, so help me God.